sha hei. Sha shaipu me yehanpulan-e shengai-o hanpu oklak, sha, yepha kapulan-e. Kahwang ahngching jingne she, aoyin aoshinne mongmei sheye, topu phateki, mongmei yahnang, Kahwange nang üyin hüyange noksa te moiman tamshi. Teman phei tao Kahwang ngao ja hüke inang. Jenaolan, teman-e numante shingne tamhunangki. Kahwang shüpshe, hanghi Macedonia pumeinok lante pha, hüke yeonge shange tokpu me iman mongmei mawe jalon, hüyange yeonge toinan pubawe yeonge jajang jawe phapu me iman jalon. Iman wongphei shuwe, ütingme iman wongphei nehoi shenye. Outreach mission jingne pu jamshe, tia, outreach mission jingne pu jamshe, tia teman phei, missionary lan, iman jingne teman phei